Hai ripengrang, gitalgipa video-na na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Demina da·alni video-de ian maikai na·songara watch time hour-ko na·songara maikai check ka·genchim. Na saksa gital YouTuber ong·genchim ong·ode video-ko nibo. Oba gital niamni gita anga na·songna skiatgen. Gital niam chong·motin YouTube Studio bitao maikai na·songara nigenchim. Uni gimin aro uano niasan ong·aija, na·song set ka·na gitaba man·gen, jedakode nang·ni watch time hour gapjokode nang·na YouTube-onin remind ka·atna gita mo. Remind ka·atna gita chong·motin nang·ni watch time hour gapjok inenba na·a jedakode uno apply ka·na man·a gita indakgipa dakna gita man·gen. Una agreba na·songara maikai check ka·na gita nangachim watch time hour-ko, ukoba na·song ma·siana gita man·gen. Una agreba subscriber-ara barege check ka·na gita nangachim, iani giminba anga na·songna video detail ong·enba agananggen. Na saksa gital ong·genchim ong·oba, na·a monetization apply ka·kujagenchim ong·ode video-ko nibo. Dibe apply ka·ahaode ba monetization ong·ahaode na·a nina gita nangja, nina gita sikjagenchim ong·ode skip ka·angaibo mo. Jemangan nang·ni channel monetize ong·kujagenchim ong·ode video-ko nibo aro nang·ni watch time hour gapkujagenchim ong·oba ia video-ko nibo, maikai na·songara check ka·na gita nangachim, iano anga detail ong·enba aganaha. Uni gimin da·ode mobile screen-ona re·aina na·songna mobile screen-o na·songna mesokatgen detail ong·enba. Da·ode mobile screen sajok, na·song ia video-ko nimon full screen-o nibo, ong·jaode na·songna pingchinge niken. Demina Chrome browser-ko open ka·bo, anga Chrome browser-ko open ka·enga. Open ka·ani ja·mano ia search bar-o na·song search ka·bo youtube.com inenba ne. youtube.com inenba search ka·aibo. Angade youtube.com donga. Uni ja·manode na·song iano three dot dake niken, iako desktop site ka·e ra·bo mo. Desktop site ka·ani ja·mano na·a sign in ka·kujagenchim ong·ode, sign in ka·bo ne. Je channel-ko na·a nina gita siengachim ua channel-ko sign in ka·bo. Sign in ka·ani ja·mano nang·ni logo iano nakataigen. Iano niken nang·ni logo mo, ia logo click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano niken YouTube Studio mo, YouTube Studio click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano nikaigen monetization-ni symbol-ko mo, ia monetization-ni symbol-o click ka·bo. Da·ode nibo, iano nang·ni badita subscriber ong·engachim iano mesoken nang·ni subscriber-ko ne. Uni ja·manode iano public watch time badita ong·engachim. Chong·motin public ong·na gita nanggen, nang·ni video-ko private ka·genchim ong·ode ua watch time-ko chanjawa ne. Count ka·jawa, chong·motin chanjawa, private ka·oba, unlisted ka·oba chanjawa, ba nang·ni video-ko delete ka·oba chanjawa, indiba public watch time ong·na gita nanggen, public ka·gipa video-nikosa da·ode watch time changenok. Uni gimin ianosa na·song nibo ne, aro ianosa original subscriber-koba mesoka. Uni gimin badita nang·ni original subscriber ong·achim iano na·song nikna gita man·aigen. 1000 ong·ode 1000, nang·ni iano 1000 subscriber gapna gita nanggen monetization-na apply ka·na skang mo. Apply ka·na skang 1000 subscriber gapna gita nanggen aro 4000 watch time hour chong. Aro uni ja·mano na·song iano nikengba mo, ia na·song nikenga. Notify me when I am eligibility inemna aganenga. Jensalo nang·ni eligible ong·gen, chong·motin jensalo nang·ni iarang pilak criteria-rang gapgen, unode nang·na notification watatgen YouTube-onin gapjok inggipako iano na·song skiatna gita man·gen. Unode na·songna notification sokanggen jen somoi nang·ni gapaode gapaha inggipa mo. Gapaha inggipa nang·ona YouTube-onin notification nang·na watatgen, iako na·a sikdepgenchim ong·ode, indiba anga na·songna sikdepe mesokatchenga. Uni gimin, da·ode na·song namemina video-rangko upload ka·angaibo, nang·ni video-o maming duplicate dakgipa content-rang dongjagenchim ong·ode monetize ong·aigen, maming jajengani dongjawa. Uni gimin apsan theme-o na·a video-ko upload ka·angaibo, namemina video-ko upload ka·angaibo, maina monetize ong·jawa mo. Uni gimin namemina ka·na gita nanggen YouTube-ode da·ode kamko ka·engon, original content-ko on·na gita jotton ka·bo. Uni gimin sakantikon mitelbea, ianosa na·song nibo, ianosa na·song ma·sigen, badita nang·ni watch time hour ong·engachim, badita nang·ni subscriber ong·engachim. Sakantikon mitela, bye bye.